Kerai tetãrã reta che aporombo'e Jasyreta arasapegua ñe'ẽte. Saludos compañeros, les enseñaré los meses del año en guaraní. Jasypy, jasypy, enero. Jasypy ha'éko jasymeteĩa arasapegua. Enero es el primer mes del año. Jasypy, enero, ha'éko es jasy meteĩa, jasy mes meteĩa primero, arasa año pegua, de en de del año. Oreti, oreti, febrero. Che ru hi'ára ha'éko oretipe. El cumpleaños de mi papá es en febrero. Che ru, mi papá, hi'ára, su cumpleaños, ha'éko es oretipe, en febrero. Jaguyje, jaguyje, marzo. Che rembireko oa mboapypa jaguyjegui. Mi esposa nació el 30 de marzo. Che rembireko, mi esposa, oa, nació, mboapypa, 30, jaguyjegui, de marzo. Arayvy, arayvy, abril. Arayvy ha'éko jasy irundýva arapapákape. Abril es el cuarto mes del calendario. Arayvy, abril, ha'éko es jasy mes irundýva cuarto arapapákape en el calendario. Arayvo, arayvo, mayo. Arayvo ha'éko metei jasy porã. Mayo es un mes bonito. Arayvo, mayo, ha'éko es metei, un, uno, jasy porã, mes bonito. Araro'y, araro'y, junio. Araro'ýpe he'iete iro'y. En junio hace mucho frío. Araro'ýpe, en junio, he'iete, peor, mucho, iro'y, frío. Aratini, aratini, julio. Mokõi arasambyte ha'éko aratinigui. La segunda mitad del año es desde julio. Mokõiha, segundo, arasambyte, mitad de año, medio año, ha'éko es aratinigui, en julio. Aravytu, aravytu, agosto. Aravytúpe oime yvytu. En agosto hay viento. Aravytúpe, en agosto, oime, hay, yvytu, viento. Arapoty, arapoty, septiembre. Arapotýpe oime ñanaroky reta hovyva'e. En septiembre hay hojas verdes. Arapotýpe, septiembre, oime, hay, ñanaroky, hoja, con el sufijo de pluralidad reta, sería ñanaroky reta hojas hovyva'e, verde. Arakuvo, arakuvo, octubre. Kuaray hasy he'iete arakuvope. Hace mucho calor en octubre. Kuaray, sol, hasy, doler, duele, he'iete, mucho peor. La frase kuaray hasy he'iete se interpreta como hace mucho calor. Arakuvope en octubre. Araama. Araama. Noviembre. Oky hetajae Araamape. Llueve mucho en noviembre. Oky llueve hetajae mucho Araamape en noviembre. Araẽty. Araẽty. Diciembre. Araẽty arasa ijapýko. Diciembre es fin de año. Araẽty, diciembre, arasa, año, ijapy, fin, final, y el sufijo ko del verbo ser indica que es mitad de año. Jasoropái, Tupã ndiveño.